Croeso chi yma i'n pumed o'n myfyrdodau dros gyfnod yr Advent. Rwan, un o'r pethau mae llawer ohono ni yn un ceisio ei wneud mis Rhagfyr ydy chwilio am gyfle i glywed oratorio fawr Handel, Meseia. Go bryn fydd unrhyw un yn gallu cael cyfle i fynd i berfformiad byw eleni, ond mae yna ddigon o fersiynau ar gael ar y we neu ar CD yn does, gan gynnwys teilwng yw'r y fersiwn Gymraeg. Mae hanes cyfansoddi'r oratorio yn eithaf arbennig, mae'n anodd bod yn siŵr faint sy'n hanes a faint sy'n chwedloniaeth. Ond mae'r geiriau hun, mae'r gerddoriaeth yn siŵr o fod yn ysbrydoliaeth i lawer ohono ni. Wedi'r agorawd gerddor fawl, y geiriau cyntaf sy'n cael eu canu ydy'r rhai lefarwyd gan y proffwyd Meseia. Cysurwch, cysurwch fy mhobl meddych Duw. A dyna chi le calonogol i ni orffen yn wythnos gyntaf o Fyfyrdodau. Maen nhw'n deud yn bod ni'r Cymru yn rhai da am edrych ar ochr dywyll pethau. Pobl sy'n gweld y problemau, da ni a'i chael i'n anodd gweld y ffordd ymlaen. Ond mae sôn am gysur yn siŵr o fod yn berthnasol eleni wedi'r fath flwyddyn da ni gyd wedi phrofi. Dydy ddim yn syndod fod yna ryw hiraeth yng nghalonau pobl am ddianc yr adeg yma o'r flwyddyn yna. Mi fydd yr hiraeth mae'n cael ei fynegu mewn sawl ffordd yn ystod yr wythnosau. Byddai'n hawdd iawn condemnio gorfwyta a'r goryfed a gwylio rhaglenni teledu gwirion, ond na, edrych na gwneud hynny. Beth am gofio'r cysur yr oedd Meseia yn cyfeirio ato? Da ni wedi meddwl yn ystod yr wythnos hon am yn halltudiaeth o Eden, o Baradwys, a geiriau i alltudion oedd yr rhain gan Meseia. Roedd y geiriau yn dod i bobl oedd wedi cymryd o'i gwlad eu hunain, gwlad yr addewid, draw i Babylon wedi conquest fawr Nebuchadnezzar. Roedd y tir roedd Duw ei hun wedi rhoi i'w cyndadau yn anial, a weithau'n gaeth mewn gwlad estron gyda'i harferion gwahanol, i iaith wahanol a'i diwiau gwahanol. Roedd y blynyddoedd yn mynd heibio heb unrhyw obaith gael mynd nôl, dim gobaith newid. Gallai rai hynaf sôn am ogoniant y deml a'r gwyliau oedden nhw'n ei fwynhau yno wrth i bawb ddod at ei gilydd i ddathlu. Ond byddai'r rhai iau yn rhyw godi llygyd a dweud, wel, dyna fo. Wishful thinking. Roedd y cwbl mor afreal ag ydi bywyd normal yn ymddangos i ni yng nghanol y pandemig. Ond fe ddoth y geiriau hyn i glustiau'r alltudion. Ac fe ddod un clustiau nynne, oherwydd fel mae oratorio Handel yn ei awgrymu ni, geiriau sy'n cyfeirio at y Meseia ydy'r rhain yn y pen draw. Cysurwch, cysurwch fy mhobl. Pa fath gysur felly mae'r geiriau yma ni roi? Wel, mae'n gysur dibynadwy. Oherwydd pwy sy'n ei gynnig i ni? Y Duw tragwyddol ydy'r un sy'n llefaru fan yma. Mellach ymlaen yn yr un benod fe ddywedir wrthym. O'n i wyddost, o'n i chlywais, Duw tragwyddol yw'r arglwydd a greodd gyrrau'r ddeiar, ni ddiffygia ac ni flaena, ac yma ei ddeall yn anchwiliadwy. Mae rhai nerth i'r diffygiol ac yn ychwanegu cryfder i'r dirym. Wahanol i'r bwydydd, yr diodydd, yr anrhegion a'r rhaglenni teledu, bydd wedi diflannu mewn ychydig bach. Bydd hwn ddim yn hyneiddio, a bydd ei gysur yn parhau. Duw sydd i llefaru. Mae'n gysur perthnasol, oherwydd mae'n cyfarch yn hangen dyfnaf. Yr angen am adfer yn perthynas gyda'n crewr. Os mae cefndir penodau cynnar proffwydoliaeth Meseia ydy gwrthryfel Israel yn erbyn Duw, a'r cyfan mae hynny'n ei olygu o safbwynt i berthynas ag o, wel, dyna yn sefyllfa ni'n hefyd. I gwrthryfel nhw oedd y tu ôl i walltudiaeth y Babylon, a'n gwrthryfel ni ydy'r rheswm am y dieithrwch mawr rhyngddo ni a Duw. Tydi natur dyn ddim wedi newid ers dyddiau'r proffwyd. Torri'r berthynas rhwng yn crewr a ni ydy problem wylodol y byd o hyd.
Ond mae Duw yn cynnig y cysur o faddeuant am yn holl feie. A dyna ydi ystyr y Nadolig. A mae'n gysur i'r rhai sydd am gredu ynddo. Cysurwch fy mhobl yw'r geiriau, nid cysur i bawb. Cysur i'r rhai sy'n barod i dderbyn yr un ddanfonwyd i Fethlem ar y Nadolig cyntaf hwnnw. Cynifer ag ei derbyniodd ef, meddai Ioan. Rhoi sydd yn twy a rhai sydd yn credu yn ei enw hawl i ddod yn blant Duw. Gadwch chi eiriau Meseia osod cyfeirio'n meddyliau ni wrth i ni ddod at benwythnos. Ac wrth i ni ddod at ddiwedd yr wythnos gyntaf yma o fyfyrdodau dros dymor yr Advent. Gadwch chi ni weddio. O arglwydd yn Duw, yng nghanol gofid yn dydd ni, den ni yn diolch fod yna gysur yn dy eiriau di. Den ni'n diolch fod dy eiriau di yn fywyd. Den ni'n diolch fod dy eiriau di yn berthnasol. Den ni'n diolch fod yna awdurdod y tu ôl iddyn nhw. A den ni'n diolch fod yna gyfle heddiw i ni gredu yn yn harglwydd a'n gwaredwr. Rhoi ni y cysur den ni angen dros y dyddiau nesaf yma, gogoniant i denw'n Iesu Grist. Amen. Wel, eri bod i benwythnos, mi fydd na fyfyrdod bore fory, a wedyn ar y Sul, mi gewch chi ymuno efo oedfa yn lleol lle ydych chi, neu gallwch chi